بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: وممحوة بأحدية ذاته، أي من نظر إلى أحدية ذاته لم يجد للأكوان ثبوتا وتحققا حينئذ، وإنما لها ثبوت في النظر إلى الواحدية، لأن الأحدية عند العارفين هي الذات البحت، أي الخالصة عن الظهور في المظاهر، وهو الأكوان. والواحدية atau والواحدية هي الذات الظاهرة في الأكوان، فيكون للأكوان حينئذ ثبوت باعتبار ظهور الحق فيها، ولذا يقولون بلسان الإشارة: والأحدية بحر بلا موج، والواحدية بحر مع موج. فإن الحق سبحانه عندهم كالبحر، والأكوان كالأمواج التي يحركها ذلك البحر، فهي ليست عينه ولا غيره. هذا هو توحيد العارفين. Kata-kata yang akan datang ini membahas tentang tauhid, yaitu tauhidnya orang-orang yang sudah ma'rifah, orang-orang yang sudah kenal dan pinandu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. من نظر إلى أحدية ذاته, barang siapa memandang zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, semata-mata zat yang dipandang, yaitu yang bersifat مخالفته تعالى للحوادث. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang tahu kayak apa itu Allah, kecuali Allah itu sendiri. Karena dia مخالفته تعالى للحوادث. Maka pandangan kita kepada membicaraakan zat semata-mata. Pandangan kita kepada membicaraakan zat semata-mata. Urangnya haja nang dibicaraakan. Dan urangnya itu مخالفته تعالى للحوادث. Urangnya itu kadada yang serupa dan yang sama. Dan urangnya itu kadada yang tahu kayak apanya kecuali urangnya itu sendiri. Ini yang disebut dengan ahadiyah. Ini adalah sebuah kisah yang disebut di dalam tauhid dan tasawuf, kita kada kawa lagi dengan jelas menceritakan. Karena tidak ada yang tahu kayak apa inya kecuali inya. Tidak ada yang tahu kayak apa gerang urangnya ini kecuali urangnya itu sendiri. لا يعلم الله إلا الله. Ini yang disebut rahasia. Ini yang disebut sir. Ini yang disebut kada kawa dikisah-kisahkan. Maka barang siapa memandang kepada ahadiyah itu tadi, yaitu kisah zat Allah yang مخالفته تعالى للحوادث, maka لم يجد للأكوان ثبوتا وتحققا. Tidak inya mendapat kisah akan alam semesta. Tidak inya mendapati akan adanya kisah alam semesta sebagai kisah nyata dan jelas. Karena yang dibahas adalah melulu zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum dibahas gawian sidin. Ingat, pembahasan bukan artinya modelnya kaya apa ya? Kaya membahas wujud, qidam, baqa, itu pembahasan. Nomor satu apa? Wujud. Nomor dua apa? Qidam. Kaitukah sifat Tuhan? Kada. Kita menyambatnya begilir. Amun sekaligus kada kawa. Kawa lah kan jut dan bak, kada kawa. Mati kan menyambat. Kada kawa. Nah, lantaran kada kawa pembahasannya besusun dan baatur. Bukan waktu membahas kisah zat tadi Tuhan belum kawa begawi, enggak, enggak. Ini pembahasannya baatur. Melulu dulu kisah zat. Sama kisah wujud dulu. Kada bisi qidam lah Tuhan? Kada. Kada bisi baqa lah Tuhan? Kada. Sudah bisi qidam, sudah bisi baqa. Cuma pembahasannya baatur dan begilir. وإنما لها ثبوت في النظر إلى الواحدية. Hanya saja kisah alam semesta ini ada, jelas dan nampak ketika kita memandang kepada perbuatan yang diulah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu, sebagai contoh, kalau dimisalakan boleh, to artinya sekedar memudahkan pahaman, bahwa sesungguhnya pembicaraan Allah sama dengan matahari di langit. Kemudian, pembicaraan makhluk sama dengan pembicaraan matahari di dalam baskom yang beisi banyu. Jaka boleh tu dimisalakan. Maka susun baskom 10, 10 buting matahari. Susun baskom 100, 100 buting matahari. Tapi urang pintar, bahkan urang bungul, kadada madahkan matahari itu dua. Bujur kada dulu? Kadada. Munnya talalu bungul, tahu am. Nang bungul gin kadada madahkan matahari itu dua. Seberapa banyak baskom, matahari tetap satu. Kaya apa aja. Nah, maka nang di langit tadi kisahnya diumpamakan kisah Allah. Yang kita kada kawa langsung melihat dan kada kawa langsung memandang. Maka sidin nang matahari di atas langit tadi betampai. Di mana betampainya? Di dalam baskom. Misalnya berapa buting? 10 buting. Nah, kalimat betampai di dalam baskom itu sudah jelas. Bukan matahari ada di dalam baskom tuh, nggak ada. Kikihi ja pakai tangan, kadada matahari. Di dalam baskom itu kalimat yang artinya bukan seperti kalimat yang biasa dipergunakan bila di dalam tuh belukup. Enggak. Karena faktanya memang matahari dalam baskom kadada. Nah, lalu cuma kalimat yang memang harus diucapkan adalah matahari nang di langit nampak kisahnya di dalam baskom. Kayak itu kalimatnya, kada kawa dibawa dengan kalimat lain lagi. Cuma pahamannya bukan berarti matahari nang di langit turun, matahari nang di langit belukup dalam baskom. Enggak. Enggak. Matahari yang di langit tetap di langit. Bukan artinya di dalam baskom belukup turun, lalu bebuat ke dalam baskom. Kada. Itu pertama. Nang kedua, 10 baskom tetap satu matahari. 1000 baskom tetap satu matahari. Kalau pang imbahnya melihat 1000 baskom, matahari 1001, ya. Kada, tetap satu. Nah, satu bukan berarti matahari nang di langit turun ke baskom. Dua, tidak menunjukkan matahari itu dua, apalagi labih. Tiga, nang di dalam baskom ini, nang di dalam baskom ini kisah siapa? Tidak ada menyatakan nang di dalam baskom itu mengesahakan bahwa dirinya ada. Tidak. Tidak ada. Di dalam baskom ni kadada ngomong unda ada. Tapi inya mengesahakan ada matahari di langit. Kita ambil contoh sebagai praktek. Lading kita umpamakan matahari nang di dalam baskom. Maka dikala digayatakan kepada daging, pagatlah daging. Wajib pertama yang bisa batatatak hanya seikung. Sebagaimana 1000 baskom tetap matahari itu satu. Maka lading, obat, tukang urut, api, dan lain sebagainya bagaikan umpama matahari di dalam baskom. Ribuan benda di alam semesta adalah bagaikan matahari di dalam baskom. Nah, lading tadi batatatak pagat daging. Maka lading tadi kada pernah mengesahakan dirinya ada kesah batatatak. Lading tadi kada pernah bakesah dirinya ada kesah batatatak. Lading tu kadada mengesahkan dirinya ni ada kesah. Bahkan dia dengan jelas jujur mengakui dirinya kadada kesah. Yang ada kesah bukan dirinya, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana matahari di dalam baskom itu tidak ada pernah berkata dirinya ada kesah. Karena mun ada kesah, mbah dikawai lontangan, pasti ada matahari di dalam baskom. Jadi, nampak jelas, nah, mintu nah, ada amun ada kesah. Jadi nang matahari di dalam banyu, di dalam baskom itu menyatakan tidak ada dirinya itu kesah. Dirinya nang di dalam baskom tu kadada kesah. Cuma dilihati di dalam banyu ada matahari. Itu bukan kisah ada matahari di dalam banyu, tetapi ada matahari di langit. Lading batatatak, pagat lading, bukan menunjukakan lading ada kesah batatatak, tapi lading punya kisah mengisahakan ada urang nang bisa batatatak. Berulang kali sudah bebulang bulik menerangakan supaya tarasa. Nya mun dibulang buliki karasaan. Tu kena pengantin nang tahu. Ya lah. Jadi berulang kali dah supaya makrifat ini bisa dipaham. Karena tanpa makrifat surga kada didapat. Siapa dapat makrifat di dalam dunia, maka inya akan bisa melihat zat Allah di negeri akhirat. Siapa kada melihat dan kada merasa makrifat di dalam dunia, maka inya kada kawa melihat zat Allah di akhirat, walaupun masuk surga. Kala memandang lading, lading itu ngomongnya unda jinya kadada kesah batatatak. Kikihi ja unda ni jinya kadada kesah unda nang batatatak. Sebagaimana matahari di dalam itu banyu menyatakan dirinya unda kadada kesah menyinari alam dan sekitarnya, menyinari dinding, menyinari urang. Walaupun dari banyu tadi memantul cahaya, menembus ke dinding, silau urang memandang. Apakah ada matahari selain yang di langit? Nggak ada. Cuma ini kisah yang menyatakan ada satu matahari. Sebagaimana lading mengisahkan akan satu Allah. Obat mengisahkan adanya satu Allah. Tukang urut mengisahkan adanya satu Allah. Maka lading kadada kesah. Ya. Lading tu kadada kesah batatatak. Obat tu kadada kesah menyembuhakan. Tukang urut tu kadada kesah maampihakan kasilahu. Karena apa? Inya memang kadada kesah. Nang ada kesah satu. Siapa dia? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas kah dulu ta? Nah, jadi munnya maambil lading paham di sini kada tatuhanakan lading pang. Amunnya maambil obat garing sakit kepala, maambil lawan obat kada tasyirik-syirikakan pang. Amun mendatangi tukang urut misalnya handak baubat kasilahu kada syirik pang. Pinandu ni siapa, tukang urut ni siapa? Orang tasawuf bilang, kami mencari Allah, kami ketemu di tukang urut. Kalimatnya seperti itu. Bukan Allah belukuk di tukang urut, enggak. Sebagaimana tadi bukan matahari belukuk dalam baskom, enggak. Kada ada nang di dalam baskom tu matahari, cuma nampak kesahnya ada. Bukannya Allah belukuk di tukang urut, mun Allah belukuk di tukang urut, berarti bersembunyi Tuhan di ketiak kah, di parut kah, di pusat kah. Kada ada. Cuma nampak jelas seikungan kisah tentang Allah. Apa kisah? Nang kawa maampihakan kasilahu tu seikung aja urangnya, kada dua, kada tiga. Cuma kisah itu harus ada. Di mana? Di tukang urut. Kisah batatatak itu harus ada. Di mana? Di lading. Kisah umpamanya menyembuhkan penyakit itu harus ada. Di mana? Di obat. Kisah menyucul, mahangusakan, membakar rumah itu harus ada. Di mana? Di api. Namun semua kisah itu milik mutlak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma untuk Allah Ta'ala langsung turun kada mungkin. Allah datang atau kita mendatangi Tuhan, Tuhan, ulun kasilahu, di mana Tuhan? Alamat sidin di mana? RT berapa? RW berapa? Nomor berapa? Mukhalafatuhu ta'ala lil Lalu ada kisah, yaitu bebentuk tukang urut. Datang ai ke tukang urut, karena di situ kisah Allah nampak. Barang siapa mendatangi tukang urut, sama mendatangi Allah. Barang siapa mencengangi matahari di dalam baskom, sama mencengangi matahari nang di langit. Barang siapa bujur berterima kasih lawan tukang urut, maka Allah langsung menerima terima kasihnya karena Allah nampak di situ. Kalau langsung berterima kasih lawan Allah, tukang urut kada dihargai, kada terdapat lawan Allah karena Allahnya nampak di situ. Hah? Terima kasih lawan pangulu nang menikahakan misalnya. Jadi ja Tuhan, yes. Kenapa? Karena Allah nampak di sini. Lalu kita, ya Allah, terima kasih ya Allah, pangulu kada diherani, Tuhannya nampak di sini, kita ke situ, kada mungkin Allah mendengari suara kita. Iya, iya. Pak Gubernur sebelah kanan, kepada yang terhormat Bapak Gubernur, mata ke situ. Kada mungkin, kada hormat, harus ke mana, di mana duduk. Siapa kada berterima kasih lawan manusia, Allah tidak terima kasihnya. Allah tidak terima terima kasihnya. Siapa aja. Kalau kada berterima kasih lawan kuitan, Tuhan kada terima terima kasihnya. Ya Allah, terima kasih, ya Allah, terima kasih, ya Allah. Hilangakan kuitan. Bungul. Ini kisah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menyayangi kita. Mana bentuknya? Kisahnya mana? Kuitan. Allah Ta'ala mencintai kita. Mana kisahnya? Mama. Nah, maka dalam banyak cerita ada lading, ada obat, apa lagi? Ada banyu, ada api, ada tukang urut, ada lampu. Banyak namanya wahidiyah. Wahidiyah. Yang banyak tadi, dari sekian jumlahnya, berapapun benda di alam semesta ini, disimpulkan dengan satu nama dan satu kesimpulan, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lading, obat, banyu, tukang urut, semua banyak. Jadi disimpulkan dengan satu nama, maka satu nama yang dipandang itu namanya wahdah. Nah, mudahan paham. Jadi ahadiyah, wahdah, wahidiyah. Nang kita hadapi ini wahidiyah. Ada lading, ada obat, banyak kan? Ada banyu, ada ini, ada itu, ada macam-macam nama. Itu banyak namanya. Nah, banyak dipandang, tapi kikihi nang seikung. Walaupun nang dipandang ini banyak, tapi kikihi nang seikung. Siapa? Wahdah. Siapa dia? Nurun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau ke ahadiyah nggak mungkin bisa, karena dia sir yang la ya'lamullaha illallah, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Mudahan paham. Mudahan jelas, mudahan paham. Nah, jadi lalu memakai bahasa majaz. Siapa nang betatatak daging lading, itu sebutan kita. Nah, majaz itu disambat tapi lain nang dimaksud, majaz ngarannya. Timba jukung, maulah jukung nang ditimba, di mana badiri? Jukung ditimba, jadi lacungakan jukung sorang badiri di mana? Maksud timba jukung, timba banyu dalam jukung. Majaz namanya. Mengalir sungai. Mun sungai mengalir, asik mandi bajalan, sungai kada kawa mandi lagi. Maksudnya min, apa, itlaqil mahal wa iradatil hal. Nang disambat tempat, nang dimaksud nang ada di tempat, yaitu banyu. Istilah lain lagi kada terlihat lalu jar biji matanya. Mun biji mata urang tu datang ikam gin bukah. Hantu ngarannya. Kan bahasa tu kada terlihat lalu biji matanya, maksudnya seikungan. Majaz namanya. Kita menyebut siapa yang menatak daging? Lading. Majaz. Ngerti dah maksud sebenarnya apa? Nggak perlu dibahas-bahas dan nggak perlu takut syirik. Siapa yang menyembuhkan penyakit? Dokter. Siapa yang menyembuhkan kesilahu? Tukang urut. Siapa yang mencabut angin? Tukang cabut angin. Ngomong aja begitu, dan itu bahasa yang dipakai dalam bahasa agama. Majaz namanya. Dan itu kada dipadahakan bungul, kada dipadahakan tambuk, kada dipadahakan syirik, bahkan itu dianggap orang pintar. Karena memakai bahasa majaz itu orang intelek. Bahasa mantik jar urang Halabiu, ya nang jar urang kampung tu mahalabiu. Bamantik, pandir bamantik. Kadada pang urang belak-belakan menyambat. Pasti bamantik pandir tu. Mun belak-belakan tarus tu polos, polos tu bahasa umum. Urang bamantik ni nang pandir. Nah, jadi jangan takutan maambil lading syirik. Jangan takutan maambil obat syirik. Datang di mana syirik? Jangan takutan. Oh, takutan jar, jangan, jangan. Pokoknya obat buang, lading buang, karena itu membawa syirik. Ke mana lagi batatatak? Batatatak ke mana? Takutan syirik, ladingnya yang dibuang. Yang benar, kalau takutan syirik, iktikadnya yang harus dibimbing, jangan ladingnya yang dibuang. Kalau takut syirik, jangan obatnya yang dibuang, ilmunya dimasukakan. Ikam nah lah bila mengikuti obat kaya ini, bilanya kaini luput, bila kaini bujur. Jangan dilarang orang ziarah ke kubur. atau kuburannya yang harus dibongkar karena takut syirik. Jangan, dilajari urang ziarah itu nang bujur. Pintar ai. Ziarah ke Baqi, mana Sayyidina Utsman, mana Sayyidina napa? Sahabat-sahabat nang lain, mana bini-bini Nabi? Nggak ada yang beritahu. Kenapa? Takutan syirik. Bungul. Siapa sih nang syirik beziarah ke Baqi? Urang gin tahu. Han, sangit aku. Jadi urang ziarah ke Baqi, mana bini-bini Nabi? Mana Sayyidina Utsman? Kada tahu. Bila urang berdiri berdoa, syirik. Hadang dulu. Urang ini mendoakan nang mati. Kada nang apa-apa pang. Syirik. La dalil lah. Kada ada dalilnya. Nyawa nang kada badalil, bungul ai. Jaka hidup tu Nabi, muar tu Nabi. Jaka hidup tu sahabat, sangit sahabat. Kubur Nabi tu handak dipindahnya takutan syirik jua. Handak dibungkarnya. Jadi urang kadada lagi nang ziarahan. Ya Allah, urang iktikadnya aja dibujuri. Mun lading nang dibuang, ka mana lagi batatatak? Takutan syirik, obat buangi berataan, pas garingan sahalaman. Bukan obatnya yang dibuang, dibujurakan iktikadnya. Oh, bila kaini luput, bila kaini bujur. Apa susahnya sih membetulakan iktikad? Han, aku ni mun sangit tu kada pang, cuma setengah sayang. Bujuran tak? Nah, wahidiyah ataupun wahdah, maka itu adalah kisah. Sebuah kisah dan beberapa kisah. Kalau handak beberapa kisah, ada sebuah kisah. Di dalam sebuah kisah ada beberapa kisah. On camuh tak? ATM-nya satu, duitnya banyak. Duitnya banyak, ATM-nya satu. Banyak duitnya, kartunya satu. Satu kartunya, duitnya banyak. Nah. Bahan asal hanya satu, jadi langit, jadi bumi, jadi ini, jadi itu, jadi ini, jadi macam-macam jadi. Semua adalah banyak tapi satu, satu tapi banyak, banyak tapi satu. Camuh. Banyak matahari dalam baskom, tapi satu. Satu matahari di langit, tapi banyak. Itu ceritanya. Kayapa kaitu ja? Kaitu pang. Kayapa lagi? Itu fakta. Matahari 1000 dalam baskom, banyak, tapi satu. Bungul urang madahkan matahari dua. Bungul. Lawan tambuk-tambuknya bisa. Nah, lalu, li'annal ahadiyata 'indal 'arifin hiya dzatul bahthu ayal khalisatu 'anadh dhuhur fil madhahir. Karena status ahadiyah menurut orang tasawuf ialah semata-mata pembahasan zat yang melulu, al-khalisatu, melulu, tidak ada yang lain selain kisah zat. Belum lagi zuhur fil mazahir, belum lagi ada kisah yang lain. Nah, kalau ada kisah lading, nah, itu namanya bukan ahadiyah lagi, itu wahidiyah. Banyak, ada lading, ada banyu, banyu menghilangkan haus dahaga, lading betetatak, api becucucul, lampu menerangi, banyak. Nah, nang banyak tadi ulah satu, ampih barat. Karena mun banyak tu kebebaratan bawaan, ulah syuting. Ikam membawa duit tu lah ratusan rupiah, jumlahnya 1 juta. Banyak. Tu ambil ratusan ribu. 10 butingnya lah. Nah, dikit. Nah, tu nyaman misalnya kaitu ya, 100 rupiah tapi jumlahnya 100.000, lawan salambar nang habang, sama aja kalau 100.000, baik membawa nang sabuting miting, nyaman. Nitu ya nini, nini ya nitu, kai nang bingung. Nah, ini begamatan kita. Nah, jadi ahadiyah, wa huwal akwan. Wal wahidiyatu atau wal wahidiyata, ataf kepada li annal ahadiyata tadi indal arifin hiya dzatul mahdhatu al khalisatu an dhuhur bil madhahir wal akwan. Wal wahidiyata itu apa? Hiya dzatul dhahirah bil akwan. Artinya wahidiyah, kisah Tuhan udah nampak. Itu aja. Jadi di mikrofon kisah Tuhan. Di awak masing-masing kisah Tuhan. Jadi barang siapa memandang makhluk kada tahu memandang Tuhan, berarti belum tambus. Amun inya memandang dirinya bahwa dirinya lah nang sugih, ada garang kisah sugih di awak sorang. Ada garang kisah sugih di awak sorang. Ada garang kisah alim di awak sorang. Ada garang kisah jagau di awak sorang. Kadada kisah. Nang ada kisah tu kisah urang. Barang siapa mengenal dirinya adalah kisah urang, maka inya akan mengenal Allah sebagai pengenalan yang sempurna. Tapi barang siapa mengenal dirinya adalah kisah dirinya, maka dia terbimbing dari kisah Tuhannya. Mudahan lakas paham aja bubuhan pian nih. Ulun hanya sekadar bausaha beikhtiar, dan usaha ikhtiar ulun kada kawa jua membari bakas. Kada kawa jua maulahakan paham, nang maulahakan tu Allah. Cuma saini pang mampunya ulun bapandir. Nah, bilanya pian kada paham minta rela, munnya paham, alhamdulillah. Mudahan ai paham. Fayakunu lil akwani hina idzin tsubutun bi'tibari dhuhuril haqqi fiha. Maka nyatalah kisah lading, bukan karena mengesahkan lading, tapi mengesahkan Allah Ta'ala. Maka nyatalah kisah obat, bukan mengesahkan obat, tapi mengesahkan Allah Ta'ala. Maka nampaklah kisah Allah Ta'ala di dalam lading. Lading bukan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala bukan lading, tapi di lading nampak melulu kisah Allah Ta'ala. Sama sekali tidak ada mengesahkan lading. Bukan lading nang memagat daging, tapi nampak di situ kisah hanya Allah nang batatatak. 1000 lading beimbai menatak, nang 1000 ini tidak menduakan Allah Ta'ala. Karena di dalam 1000 lading hanya ada satu kisah. Maka orang tasawuf bilang, lading itu seperti kededa, karena dia nggak punya kisah. Kalau lading itu kededa, maka jangan dikisah-kisahkan. Maka kalau dikisah-kisahkan, nanti takutnya, takutnya, nah, lalu takutan lawan lading, maka kada boleh takutan lawan makhluk, urang takutan lawan Tuhan aja. Jadi mun dipikir-pikir lah, siapa lagi sih nang kada pinandu lawan Tuhan, yo? Nampak sudah. Jadi tukang beca nang meninjak beca, nyata banar Tuhan nampak. Ada nang ujar, berarti tukang beca tu Tuhan lah, han kada paham. Maka tadi kisah matahari di dalam baskom. Kalimat itu sudah jelas bukan matahari belukup di situ. Kisahnya yang nampak. Han, jadi tukang ojek maantarakan, lalu jar kita, "Makasihlah paman." Itu bahasa yang harus diucapkan. Kada boleh, "Makasih ya Allah." Wah, jadi tukang ojek takajut. Ngajak tukang ojek, ning ini makrifat nang mana pulang? Unda dipadahakannya Allah Ta'ala. Kada, kada, ini bahasa majas aja yang dipakai. "Makasih paman." Ya, jangan paman. Iyanya paman, sudah iyanya Allah. Bila kita terima kasih lawan paman, sama terima kasih lawan Allah. Iya paman, iya Allah. Kita minta ridha lawan manusia, manusia memaafkan, sudah Allah memaafkan. Hah? Apa sih susahnya memaaf? Yang ulahkan kopi ya. Mau? Iya tak? Kada melihat lah. Kada melihat lah. Berarti bikung lah, bungul. Kada ada Tuhan bikung, bebuntut maginnya. Ai, maka pian mamadahakan nang itu Tuhan. Nah. Kada mangarti. Ini nampak kisahnya. Lalu kita, "Makasih yang lah." Kayak itu lah. Sini dulu. Nah. Sama mengucup Hajarul Aswad. Sama mencium Allah Ta'ala. Bagi nang makrifat. Nang bini jua. Laki datang sore membawa duit. Urang makrifat. Ada kisah nang lain lah? Kadada. Satu kisah nyata dan jelas. Siapa yang mengongkosi? Allah. Siapa yang mengatari duit? Allah. Siapa bilang yang lain ada? Nggak ada kisah. Tapi kisah itu nampak di mana? Di laki. Allahnya lah cungul, ketetek-ketetek Tuhan datang, bungul, bebentuk mukhalafatuhu ta'ala lil, datang laki, Yang, ni duit lo, salaman, cium, makasih Yang lah. Wih, urang makrifat, makasih Yang lah, pender majas. Nang disambat ayang, nang dimaksud ayang. Nah. Nang disambat ayang, nang dimaksud ayang nang lain. Wih. Allah maksudnya. Kenapa? Salah lah. Majas itu kan begitu, artinya nang disambat lain nang dimaksud. Makasih Yang, jadi jar nang laki, sama-sama Yang. Beuh. Apa? Urang makrifat. Hah? Nang maongkosi tu Allah, mana kisahnya? Nih, di hadapan. Berarti terima kasih nang di hadapan. Allahnya inilah. Allah lah nang menutui malam. Kada nih, ini dah anu kajian ni kada tapi paham. Malam tadi nda ditutui Tuhannya. Wah. Ketinggian makrifat, pandir tu terlalu polos. Kada boleh terlalu polos. Ya kalo? Tu apa polosan pandir? Bemajas dong, pandir bemajas. Maka nang laki pulang malam tadi nang menutui Tuhan, dia pulang. Tuhan ditutuinya. Nyemau ah. Sanak bulik ke pangantin ini. Ada. Jangan pangantin nang lawas gin handak bulik. Nyamunnya kada tinggalam, kadada rasa. Han tasalah pulang. Ngalih lah, kaya apa yu bapander nang bujur ni lah. Mbah, nyamun masih di luar lawan timbul tu kada mau ada rasa. Nya nang ada rasa tu pas tinggalam tu nah. Nah, kemana? Dasar bujur. Allah, Allah. Kan jadi, masya Allah. Jadi lawan bini berterima kasih datang di mana syirik, lawan laki berterima kasih datang di mana syirik. Mencium tangan kuitan datang di mana syirik. Berterima kasih lawan kuitan datang di mana syirik. Berterima kasih lawan guru, berterima kasih lawan Rasulullah, berterima kasih lawan makhluk datang di mana syirik. Malah berterima kasih itu tanda makrifat. Berarti pinandu di mana Tuhan. Mun urang tu berterima kasih, pinandu tu di mana Tuhan. Bukan Tuhan bertempat. Kan sudah dibahas tadi, bukan di dalam itu kalimat seperti pahaman asalnya. Bukan arti di dalam tu belukup di dalam, enggak. Kan. Ya Allah. Rasa mudahan kelihatan sudah Tuhan nampak banar. Di mana nampak dan kisah itu nyata? Di dalam kisah makhluk, dalam bentuk yang bermacam-macam. Nah, orang yang seperti ini lalu bilang, "Walidza yaquluna bilisanil isyarah," mereka ngomong dengan bahasa misal. "Wal ahadiyatu bahrun bila maujin." Mereka memisalkan ahadiyah itu laut tanpa gelombang. "Wal wahidiyatu bahrun ma'a maujin." Sedangkan wahidiyah laut dan beserta gelombang. Gelombang setinggi apapun, sebesar apapun, air juga adanya. Tidak merubah nama asalnya, yaitu air. Datangnya gelombang bukan menceritakan adanya gelombang, tapi menceritakan akan hebatnya air. Nah, itu aja. Lalu sebutannya gelombang menghempas kapal. Bukan ada cerita gelombang, yang ada cerita air menghempas kapal. Gelombang kada bisi kisah, nang ada kisah banyu nang mahampas kapal tu. Nang maulah urang malacung tu banyu. Banyu, mana gelombang, mana bentuknya, mana dada. Cuma sambatannya memang gelombang. Gelombang, gelombang sambatannya, badiitihi banyu. Ah, banyu. Jadi kadada tahijab, kadada tadinding, kadada syirik, tapi begitulah sebutan gelombang. Kita bilang apa? Banyu nang menghilangkan haus. Itu dah sebutan. Kita sebut lading nang menatak daging, kita sebut api mahangusakan 50 buah rumah, kita sebut begitu. Tapi ini bahasa yang memang sudah dipakai dalam sebuah bahasa. Ada wahidiyah, ada wahdah. Dan itu bahasa. Nah. Fa innal haq subhanahu indahum kal bahri, mereka meumpamaakan Allah itu bagaikan laut. Wal akwana kal amwaji, sedangkan makhluk ini sama dengan gelombang. Atau misal tadi, matahari di langit dengan matahari di dalam baskom. Allati yuharrikuha dzalikal bahru, maka yang menyebabkan cerita gelombang itu ada kala laut bergerak-gerak, berbuat. Nah, ada kisah perbuatan, lalu ada gelombang. Tapi mun dititihi, mana gelombang mana? Dada. Jadi pangulu maangkatakan kawan tacabur dari bawah naik ke atas. Itihi, kadada kisah pangulu. Di mana ada kisah pangulu ni maangkat? Pangulu ni la haula wala quwata. Pangulu ni kadada jenis kawa maangkat dan kada kawa memberi bakas. Nah, berarti pangulu ni kadada kisah maangkat. Mun kadada kisah maangkat, sama kadada. Iti, sakalinya urang, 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 jar urang, urang. Lalu kelihatan urang. Di mana tuh urang kelihatan? Di pangulu. Maka berterima kasih lawan pangulu. Jangan lawan Allah langsung. Allah, ulun terima kasih, pangulu ulun buang, bungul jar Tuhan. Unda tahu kada jadi tahu nyawa kisah unda ada di mana pangulu tuam. Di mana nyawa tahu unda nang rahasia ni neh? Di mana nyawa tahu unda mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis? Nah. Ulun maulang-ulang ini supaya paham aja. Fahiya, maka bermula gelombang, laisat ainahu, dipadahakan ia tia lain, wala ghairahu, dipadahakan lain tia ia. Matahari dalam baskom, janaki, dipadahakan ia tia lain. Mun iya dua matahari. Di situ syuting, sini syuting, dua. Itihi iyalah lain. Tapi itihi lain lah. Iya. Iya tia lain, lain tia iya. Iya tia lain, lain tia iya. Memang kaya apa? Kaya itu pang. Ka'annahu hu, sepertinya ia. Bukan iya karena lain, bukan lain karena iya. Dipadahkan iya tia lain, dipadahkan lain tia iya. Justru itu kalimat yang benar, sepertinya iya. Sepertinya iya, karena dipadahkan iya lain, dipadahkan lain iya. Satu sisi iya, satu sisi lain, maka lain dan iya lo camuh. Ada nang asik dengan iya, maka tenggelamlah pandangannya di dalam Allah. Ada yang mengenal ini lain, lain dalam artian ini ini, itu itu, itu itu, ini ini, tapi ini kada lain itu, itu kada lain ini, tapi ini ini, itu itu. Apalagi sambatannya ya. Pokoknya nang di dalam baskom tu lain. Ini ini, itu itu, itu itu, ini ini. Tapi ini kada lain itu, itu kada lain ini. Mbah nang dijanaki nang mana? Nang dalam baskom. Mbah nang dikawani siapa? Lading. Nang dikawani siapa? Obat. Bilanya bakawan obat asal paham, paham. Ada yang lari daripada makhluk karena belum kenal Allah. Ada yang dekat dengan makhluk karena tahu siapa makhluk. Kita ni napa? Kita ni awal bajalan, jadi bagus saja dulu. Bila kada perlu jangan keluar. Kita ni bila keluar hang, sepeleteran tu masuk. Camuh, Allahu Akbar. Kada kawa lagi mambulatakan pandangan, gepeh-gepeh bulat. Jaka bulat-bulat gepeh bagus. Ini gepeh-gepeh bulat, banyak gepeh pada bulat. Apalagi gepeh, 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 gepeh. Ginnya kada ada bulatnya lalu. Jadi pangantin ai amun kawa. Tapi amun kawa sebelum memulai, ini ilmu kan, ingatakan dulu, unda kada bisi napa-napa, unda kada bisi kekuatan apa-apa, dasar unda kadada kesah, agar supaya, no, jangan kena mengaku hebat dan harat. Lalu ai isuk bakuya lawan kawan nang kada ingat nih lawan Tuhan. Malam tadinya tahu kada, bini unda tajamak. Inya mengoyoakan dirinya. Inya menceritakan dirinya ada kesah. Inya memperlihatkan kepada kawannya dirinya punya kesah, padahal dirinya nggak punya kesah. Kesah ke sana, bekesah ke sana, koyo. Urang koyo tuh berarti belakangnya sakit. Nya kan bila sakit di belakang betapa koyo. Nah, berarti urang koyo tuh belakangnya sakit. Belakang tuh parak hati. Artinya bila koyo tuh hatinya tuh garing tuh maksudnya. Kan balaghah mantiknya tuh. Nah, nyatakan dulu, unda ni kadada kisah, kadada cerita, nang ada ni kisah urang. Jadi pang, bismillah. Dengan kisah Allah. Wah. Bismillah. Dengan kisah Allah, bukan dengan kisah unda. Unda kadada kisah. Unda kadada cerita. Nang harat lain unda, nang hebat lain unda, nang apa yo bahasanya tuh? Nang kuat lah. Nah, nang kuat lain unda. Bismillah, ni kisah Allah. Allahumma, ya Allah, jannibna syaitan. Amin tuh Allah. Bacaan ini tuh Allah. Wa jannibis syaitan ma razaqtana. Ya Allah, jangan umpatakan setan menggawi, dan jangan sampai setan kena menyakiti bayi nang akan lahir. Minta supaya setan jangan umpat andil. Ya, nang kena separuh manusia, separuh hantu. Kelakuan tuh menyenyalah. Lahir kakanak diganggunya oleh hantu, setan. Inang, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Kada usah pangantin ai baangkat tangan, kada usah. Atau nang bini umpat kena, amin. Kada usah, kada usah. Nang bini dangarakan, ya kaitu nah. Amin, amin, amin. Allah. Bismillah, jar nang laki. Bismillah, jar nang bini. Kada usah diumpati, dangarakan aja. Ini kada belajaran, kada. Allahumma, Allahumma. Jannibna syaitan. Jannibna syaitan. Jangan ngini setan, jangan ngini setan. Maracak tanah, dasar dirajaknya oleh nang laki. Kada fasih bacaan maracak tanah. Dasar dirajaknya. Bagamat ingatakan, ini kisah urang. Jadi tinggal betapa hebatnya urang, betapa haratnya urang. Lalu kadada tapikir handak koyo ni kada. Lawan bini ni tuntung, kayapa sorang? Oh. Kayapa sorang? 3 jam di udara. Jadi mah tuntung lalu bakuya nang laki, kayapa sorang ya? Aduh, camuh. Jadi jenang bini. Kau ulun jar. Maginnya ai koyonya timbul. Ujub kada. Anak tu kena lahir camuh tu. Camuh kena keakuannya, kebanggaannya, kesombongannya karena lahir dari koyo. Munnya kawa pang pengantin ni, ya Allah. Munnya kada kawa lagi, babismillah barang. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannib syaitan. Kada hafal guru ai, anu, di HP. Baca dulu. Allahumma jannibna syaitan. Kada jua di dinding kuno-kuno. Kena hatan handak keluar pengantin ni, baca pulang itu dalam hati, kada usah besiwara lagi. Ini sudah perang. Besiwara jangan lagi, di hati. Bila membaca itu di dalam hati ketika inzal, ketika hendak keluar, insya Allah yurzaqu waladan saliha. Anaknya kan anak yang saleh. Cuma kita ni camuh. Hatan itu tu hilang dah penjanak. Kadada lagi nang Allahumma jannibna, ada harapan lagi. Jangan nang di dalam hati, nang di muntung pamulaan nang itu gin dah nu kada tabaca. Pacul aja, itu aja bacaannya. Lakasi bungul ya. Sian bini tu sasalah mamacul. Nang laki mintu jua salawar katuk tajarat mati. Nah. Abut mamacul, paksa mau mencari gunting. Ih, kapipisitan manyarat salawar katuk. Handak dijuhut mulai bawah, kapapanjangan salawarnya. Paksa ditatapai gunting. Sian. Iyalah. Nah, jadi dua tuh handak memulai bebacaan hatan inzal keluar, napa? Nah, hanyar ai, amunnya kawa mandi langsung, langsung mandi. Amun kawa, mun kada kawa, sudah ai. Karena jar mandi basungsung tu mengembalikan anu kekuatan. Kekuatan. Jadi, oh. Jadi pang makruh kalau minum leh, mun balum mandi. Ya lah, makruh makan mun balum mandi. Jadi langsung mandi, sigar pulang, tutuy pulang. Ini kikira ada lah, nalah nang di rumah betutuy nah. Mendengar kisah kone, yang masuk sini lakasi sih. Guru itu mengacari kita betutuy jar nah. Kikira aja pang lah. Pipi ini kan si tukang mahri, jadinya sambil nang di ranjang gin betutuy. Guru bebacaan kasian nganga-nganga, inya betutuy. Ya Allah, 9.30 parak sudah, pengantin kasian pengantin. Hadza huwa tauhidul arifin. Inilah tauhidnya orang arifin, orang yang pinandu. Wa qad karraral musannifu al-kalama alaihi fi hadzal kitab. Berulang kali sudah musannif mengulang-ulang cerita ini di kitab ini. Wa abrazahu fi ibaratin mukhtalifatin, dan sidin menjahirkan pembahasan ini dengan bahasa yang banyak dan berbeda-beda, namun pahamannya satu. Muhawalatan ala an yuhaqqiqa indakal haqqa. Semua itu tujuannya agar supaya bertambah mantap pemahaman yang sebenarnya di dalam hatimu. Wa yubtila indakal batila, dan supaya keraguan itu hilang, apalagi kesalahan dan kebatilan. Keraguan hilang jadi mantap, oh kainikah makrifat, kainikah tauhid. Wa qad afradahu ba'duhum bitta'adud. Kadang-kadang ada beistilah ulama mengarang masalah ini dalam kitab yang khusus sebuting tanpa ada pembicaraan yang lain. Wa takallama ala wahdatil wujud, dan pengarang kitab tersebut membicarakan bahwa yang ada itu kisahnya hanya satu, bukan dua, bukan tiga. Yang matahari itu hanya satu, walaupun beribu-ribu yang nampak. Walaupun lading, banyu, ini itu, ini itu, semua adalah cerita tentang yang satu. Yang satu nampak di dalam yang banyak. Yang banyak itu terlahir dari yang satu. Bima la mazida alaih, dengan sesuatu yang kada lebih dari apa yang telah diceritakan oleh Ibnu Athaillah. An-nasu yamdahunaka lima yadhunnunahu fika. Fakun anta dzamman li nafsika lima ta'lamuhu minha. Manusia hanya bisa menilai johir kita. Dia memuji karena inya menyangka kita punya kelebihan. Jadilah engkau terus memandang kekurangan dirimu dan selalu menghina-hinaakan dirimu. Jangan terpengaruh orang memuji kita umpat maambung diri. Orang memuji kita tetap menghinakan diri. Karena lima ta'lamuhu minha, karena kita sadar kita kadada kesah. Tidak ada kehinaan selain daripada kadada kesah. Tidak ada kehinaan yang lebih besar selain dari kadada kesah. Orang memuji kita, kita jangan terpengaruh umpat memuji. Bini menyanjung kita, bini memuliakan kita, jangan sampai kita kada ingat diri kita kadada kesah. Pujilah Allah dengan ucapan alhamdulillah. Wallahu a'lam.